Pinaka dudonan karya agung ngenteg linggih ring Pura Dalem miwah Pura Prajapati, Désa Adat Tajen, Kecamatan Penebel, Tabanan, kamargiang upacara ngadegin pamembem, nemonin rahina Tilem, wuku Buda Paing Kuningan. Upacara puniki karauhin olih Wakil Gubernur Bali, Cokorda Oka Arta Ardhana Sukawati, ngangganin Gubernur Bali Wayan Koster, anggota DPR RI I Made Urip, Wakil Bupati Tabanan I Komang Gede Sanjaya, Camat Penebel miwah prajuru désa saha tokoh adat. Pamargin upacara pamembem kadagingin antuk nglaksanayang mendem pedagingan gumi miwah bagia pula kerti, kalanturang antuk upacara melaspas, sané pinaka édan upacara mendak siwi. Ring galah punika, Wakil Gubernur Bali, Cokorda Oka Arta Ardhana Sukawati, nyanggra becik indik pamargin karya inucap, sané sampun prasida mamargi antar labda karya. Malarapan pamargin karya ring Pura Dalem Prajapati, kaaptiang sida ngicén katreptian majeng samian krama Désa Tajen. Wagub Cok Aca nyarengang samian krama Désa Tajen mangda nincapang panyikian manah ring sajeroning keluarga saha krama sané kadasarin antuk rasa sagilik saguluk sané mawinan karya agung sakadi puniki sida kamargiang saking krama. Ring galah punika taler kasukserahang dana punia miwah wantuan sosial Gubernur Bali kantos 200 yuta rupiah kaangganin Wakil Gubernur Cok Aca kasukserahang majeng manggala prawartaka karya I Wayan Sutarga sané kasaksiang olih samian krama Désa Adat Tajen. Pertama, saking anggaran pemerintah Provinsi Bali, aturan selamat sapunika dumun. Pastika selamat Galungan Kuningan kaping kalih selamat sampun prasida ngamargiang karya né mabuat sané mautama pisan. Nah, dumugi sangkaning karya sané kawangun mangkin ring Pura Dalem Prajapati, krama riki ring Désa Tajen ngancan-ngancan sukerta, ngancan-ngancan rahayu, ngancan-ngancan mecikan. Iring satukan persaudaraan, pasemeton ring sajeroning sapakraman, yén sampun niki bersatu, pastika napi saageng-ageng karyan prasida antuk jagi muputang. Manggala prawartaka karya I Wayan Sutarga nyobiahang ring pamidabdab pamargin upacara kantos ring puncak karya kamargiang salami kalih sasih. Dudonan karya puniki kakawitin antuk nuisang karya ring tanggal 4 Juni 2019, raris upacara panyineban karya kamargiang ring tanggal 24 Agustus 2019. Karya inucap kamargiang risampun wangunan Pura Kahyangan Dalem miwah Pura Prajapati puput kabecikang, antuk selanturnyané kamargiang upacara ngenteg linggih. Upacara punika nelasang dana kantos 1,3 miliar rupiah. Dengan yadnya puniki titiang dados krama kénten mengharapkan mangda tercipta keseimbangan kénten, sampun titiang prasida muputang ring sajeroning fisik, raris wénten pica sané katrima olih krama, sampun sepatutnyané niki ngaturang taler sebagai wujud bakti, srada bakti ring Ida Sesuunan, malarapan karya puniki, raris dumadak dumugi sangkaning karya puniki, titiang puniki prasida mangguh karahayuan lan karahajengan sareng sami, tur maweweh raris wénten pican saking Ida jagi pacang nglanturang kauripan kapungkur wekas, kénten harapan titiang. Ring tanggal 6 Agustus sané jagi rauh, kamargiang upacara melasti ka segara miwah puncak karya kamargiang ring tanggal 13 Agustus 2019. Alis Setiawan miwah Kadek Saputra, Bali TV.